hupabotohon hami, ia anak ni dainang on na berdomisili di Kota Medan, sapunguan ma hami di punguan ni pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela na gabe i. Hipas do hami sahat di pogu ni alamanmuna on. Mulai sian Medan jam 12 na bodari nga borhat hami. Alai basa do Tuhan i, boi hami taripar sahat di huta on, mauliate ma di Tuhan. Na marlapatan, i ma di naung marujung ngolu inong na tahaholongi on. Alai molo huparrohahon do nuaeng pinompar ni dainang on, torop do hamu. Titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Pangidoan nami sian pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela, asa dos ma tahimuna, dos ma rohamuna di na laho paborhat inongta on ate. I do. Jadi pos roha nami di hasadaon ni rohamuna i, ndang pola be ganjang be dohonon nami, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, saut do tong arimuna na marhaha maranggi, na marhula marboru, dos hamu antong marsipaolooloan. Tarlumobi di ho among natuatua, di partingkian on marsirang ma ho sian dongan magodangmu. Nunga be sidung be ariarina. Jadi damang ma ianggo na laho mangalanjuthon estafet, na laho padimundimun ni on angka pinomparmon. Jadi mangido dope hami sian hami hita, sian pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela, tangiang hami antong, andor hadungka ma antong patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo, nang saur matua ma damang, pairingiring pahompu, sahat tong tu na marnini, sahat tong tu na marnono. Di hamu na mar Debata, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, saut ma tong arimuna gabe na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela, dos rohanta tong marsipaolooloan. Hasian, ala kebetulan ndang pola piga hami na ro sian Medan. Alai songon na berkesan do di haroro nami on, nang pe holan lima halak hita ate. I do. Jadi adong do tapatupa sian anggaran dasar. Otik so sadia na tapatupa i dos ni rohanta do i. Asa sititi ma sihompa, hodong ma las ni ruma. Tung songon i pe na pinatupa ni punguan i dipasahat tu hamuna. Dos ma rohanta, Tuhanta ma ianggo na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami, punguan ni pomparan Raja Sonak Malela na sian Kota Madya Medan, i ma dongan saparsaoran ni ianakhon ni dainang, i ma Bapak Rudolf Pardede ate. Itu ma, horas ma hita saluhutna. Songon i ma sian hami, mauliate, boha. Serikat Pekerja Lubuk Pakam, terima kasih banyak sama-sama ketua, luar biasa support kalian mulai dari hari H sampai hari ini. Yang kedua, ke Mapendro Kris Lubuk Pakam, terima kasih banyak juga. Kemudian dari Lubuk Pakam seluruhnya, terima kasih banyak juga. Karena kemarin ada tiga rombongan juga dari sana. Kemudian terkhusus juga Mapendro Kris PD Sumatera Utara, terima kasih banyak. Rekan-rekan semua doanya, terima kasih banyak. Dan terkhusus buat jajaran manajemen dari kantor wilayah, kantor unit induk PD Sumatera Utara, saya menghaturkan banyak terima kasih atas dukungan dan supportnya. Karena semenjak hari Senin, begitu Pak Agus tahu bahwa telah meninggal ibunda saya ini, langsung juga di grup diperintahkan semua rekan-rekan kita di sini untuk membantu. Dan bahkan sedikit saya ceritakan, yang membantu memandikan ataupun ibu ini di Rumah Sakit Tarutung adalah rekan-rekan dari ULP Tarutung. Jadi saya sangat terharu, luar biasa kekompakannya semua. Jadi, dan begitu juga dari ULP Siborongborong, saya lihat, terima kasih banyak juga semua rekan-rekan atas supportnya. Begadang di sini terus saya lihat, jaga untuk memastikan agar acara ini berjalan dengan baik. Sekali lagi, atas kebaikannya tak bisa kami balas, Tuhanlah yang membalaskannya. Dan kiranya nanti di perjalanan pulang diberikan keselamatan dan bisa berbahagia kembali ke rumah. Nah, selanjutnya tu hamuna angka donganku, alumni Asob Siatolu, terharu hian do au. Rombongan paopathon ma hamu sian alumni i Asob na ro tuson. Bahkan Ketua Dewan Pembina di hari apa kemarin menerjunkan siswa-siswi dari asrama untuk memberi penghormatan kepada ibunda ini. Buat saya itu suatu penghargaan yang luar biasa. Tidak bisa saya balaskan, Tuhanlah yang membalaskannya kepada rekan-rekan semua. Kemudian tu abang niba, bapa niba, sian Tunas Balela. Mauliate, Bang, mauliate. Roham do juga dison. Aku nangis bukan karena sedih, karena terharu. Sangat terharu aku. Loh, kok udah tiba di sini gitu. Kampung kami begitu jauh, Abang, dan itu semua lomba ke sini. Nggak bisa kami balas, Tuhanlah yang membalaskannya. Tuhan yang beri kesehatan, rezeki yang berlimpah, dan berkat-berkat lain buat kita semua. Dan sikap pun buat rekan-rekan semua, baik dari PLN, dari Yayasan Sukosurung, dan sahabat kami ataupun dongan tubu nami sian Medan. Manakala ada penyambutan kami yang, dan kami sadar penyambutan kami sangat kurang di sana sini, mohon kami dimaafkan, mohon dimaklumi. Demikianlah situasi kami, keberadaan kami di sini. Mohon doanya agar acara ini bisa kami lanjutkan sampai selesai dengan baik. Barangkali itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, terima kasih, terima kasih, dan terima kasih buat sahabat-sahabat saya semua. Maaf ya, Mang, gabe. Ala ulaon saur matua do inong nami na gabe on. Baen damang ma musikna, Arbabi ma baen. hupasahat. Namborunami, berenami, rap dohot sude ibeberenami. Nunga dison hami nuaeng hulahulamuna, Silitonga na sian Sibuntuon. Hombar di gokhon joujoumuna, tutu di naung jumolo saur matua, namboru na tapadopado, hinaholongan ni rohanta on. Hombar di adat i angka amangboru, angka bere, dohot angka namboru, dohot angka ibeberenami. Nunga dison hami hulahulamuna na ro sian Sibuntuon, Raja Silitonga. Nunga godang angka hata na uli, hata na denggan, na rap dohot marhitehite hata ni Tuhanta naung dipasahat ni angka tutur sisolhot tu hamuna saluhutna keluarga. Pangidoannami, pahusorhusor hamu ma i dohot di tangiangnami. Songon dalannami marpangidoan tu Tuhanta pardenggan basa i, di naung ganjang tutu umur ni namboru na tapadopadop on, marumur 77 taon. Pangidoannami sian hulahulamuna, anggiat ma di pudian ni namboru on, di hamuna angka pinompar, rap dohot angka ianakhon ni namboru on, lobi gumanjang jala lobi tumorop angka pinomparna. Jala nunga ro hami, nunga diboan angka inanta soripada nangkin, eme na marlundu tu hamuna raja ni pamoruonnami. Pangidoannami, dalannami do i, asa pangkeonmu ma i molo tung gabe boni, asa gabe boni na gabe mambahen las ni roha i di hamuna raja ni pamoruonnami. Jala nunga dison hami songon patandahon na dohot do hami marhabot ni roha. Ala huingot hami do, tung mansai ringgas do namboru on di tingki hasehatonna, laho mangoloi hami angka hulahulana di angka adat dohot di angka ulaon las ni roha pe. Jadi pangidoannami tu hamuna angka borunami, tong ihuthon hamu jejak ni namboru na tapadopadop on, ro hamu laho mangadopi angka ulaon di hami hulahulamuna. Boanonnami jala pasahatonnami do dison ulos songon parhitean laho pasahathon pasupasu, laho mangulosi daging do anggo ulos na boi tarpasahat hami. Alai anggo na mangulosi partondionmuna, holan Tuhanta pardenggan basa i do. Alani hami, sai naeng mangonda sipahali pasahat ulos tu pamoruonnami. Baen hamu di hami gondang na hombar tusi. Mangkalopi hami hamu Raja nami, ndang na mangkurangi sangapmuna. Songon nidokkon ni natuatua ma dohonon nami raja nami, ndang sundat pulung so sangkut palia. Ndang sundat uhum raja nami, pambahenan nami pe so sadia. Tarsongon i ma raja nami. Amang parmusik nami. Naeng lama hami manombanomba hulahula nami. Baen damang ma na uli. Di las ni rohamuna i, nga dipadurung hamu na marhulahula i. Jala nga tangkas hujalo hami. Mauliate ma di Tuhanta. Sai Amanta Martua Debata ma tongtong na manggomgomi hita saluhutna, sidok boti ma hami. Jadi on pe amangboru, dijalo ma aha i. Baen damang ma hasahatan, las padomu damang ma tu situtu. Di hita parhobas. Samosir. Adong ma, sila singkala. Jolo ma. Aluli. I do. Lihat ma, sekalian pasahat parbue pir. Lihat, lihat. Lihat ma, lihat. Sekalian pasahat parbue pir. Parbue pir. Langsung ma. Ya, hita ama, dison ma hita, ama, ama, dison ma. Masuk, silakan, silakan. I do. Samosir, rap dohot angka rombongan. Alani asa pantispantis tu hagalangan, asa pantis di haroro nami, ala torop do hami dison, ala dohot do hulahula nami, marga Sagala dohot angka raja ni boru nami. Denggan ma jo tingki asa marsiarisan hami, Ombol. Jadi on pe di hita, ala nunga sahat tu hita na ibaho, na parjolo hupasahat hami ma tu boru nami, pasahathon angka hata na uli, hata na denggan. Namboru on, ndang lungun be, ndang lungun be. Aut sura nia maninggalhon angka na taralang, boi dope lungun dohononta. Alai nunga jumpang na niluluan, dapot na nijalahan uju ni ngolu ni namboru on. Jala i do na pinarsinta ni angka ompunta sijolojolo tubu. Uju marrumah tangga, sai taparsinta do angka anakhonta i gabe maranak marboru, mamora jala sangap. Manggabei hamuna di na naeng tarohononhon namboru on tu inganan pasatongkinan, hulahulamuna marga Naibaho, rap dohot hulahula nami, huboan hami dison Sagala nang angka raja ni boru nami. I ma laho pasahathon adat di hapaborhat ni namboru on. Alani i, amangboru, nga tangkas nangkiningan dijangkon hamu hami di naung sahat hami tu alamanmuna on, huboan hami nangkiningan eme na marlundu, mardongan boras sipir ni tondi. Alani sai marlundu ma hamu panggabean panghorasan, marlundu ma di anak dohot boru, i ma singkap ni ulaon sadari on tu angka ari na naeng ro. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhut, hamu na marhahamaranggi, jala tongtong ma di hamu manang tu dia mangalangka, sai tongtong ma disi hamu dapotan angka pangomoan. Alani, amangboru, sian hami ndang godang be dohonon nami angka hata poda dohot pasupasu na pos tu roha nami. Di angka haha ni parhundul nami naung parjolo mandok i, tangkas angka tulangmuna, bona tulangmuna dohot bona ni arimuna, ma tangkas nangkiningan mangalean angka poda dohot angka hata sipaingot. Alani, amangboru, ndang pola dohonon nami be. Alai pos do roha nami di hamu, lumobi ma di hela dohot boru nami. Ate hela dohot di boru. Jadi namboru on nunga borhat be mandapothon Tuhan i. Saonari adat ni ompunta do na mandokkon i. Molo marujung ina sian tongatonga ni sada keluarga, singkat hallungan mangganti ina i, i ma parumaenna sian hami. Alani, pos do roha nami di ho ito, na maruli, na rulo. Ho nama saonari na laho mangaturhon angka tinodohonmu dohot angka idam. Sude ma tahe pomparan ni amangboru on. Alani, parbahulbahul na bolon ma ho. Patudu ma boru hasian na boru ni raja do ho, i ma di tongatonga ni marga Pardede on. Jala huboto hami do saleleng on di haburjuonmu dohot hela nami on, na tongtong hamuna radot di angka ulaon ni na marhahamaranggi, nang songon i biar do hamuna martuhan, nang songon i pasangaphon angka hulahula. Alani antong, i ma pangolu hamu di bagasan rohamu. Lumobi ma namboru on di tingki ngoluna, tangkas do hubege hami angka barita dohot angka gabar, jolma na burju do namboru on. Silehon meme, silehon poda, silehon angka sipasingot tu angka pomparanna. Alani antong patuduhon hamu ma, molo sada na tuatua marujung ngolu, i pudianna do na berengon, molo dia na denggan manang na hurang. Alani pos roha nami, tataruhon on namboru on tu inganan parsatongkinan, sada ma hamu na marhahamaranggi. Sada ma hamu pomparan ni namboru on, sada ma hamu pomparan ni amangboru, Ompung Rudolf Doli on. I ma anggo tangiang nami. Haha boru nami parhundul, hombar di ulaon ni anakhonta di bagasan tingki on. I ma marhite di ulaon saur matua na manggarar adat na gok di partuaon ni natuatua nasida, i ma pamoruonta. Jadi laos songon i ma nang di hamuna, raja ni anakhon nami. Nangkaningan songon na hudokkon hami, sada do hami pasahathon hata na uli, hata na denggan, hombar di gokhon dohot di joujoumuna. Saonari molo hami sian Silaban mangkatahon ulos nama. Ndang pola mandokkon hata gabegabe be hami. Alai marhite pangidoan nami di ulaon saur matua ni namboru nami di bagasan tingki on, huboan hami do ulos lima, sesuai dohot pangkataionta raja ni boru. Alai pangidoan nami ma tu Amanta Debata, marhite ulos sipasahaton nami annon. Molo tung pangkeonmuna pe i, gabe sipalas daging ma i di hamu. Molo di angka las ni ari, gabe pangalap bohi ma i di hamu. I ma tangiang nami tu joloan ni ari on. Molo tung tu angka ari na mangihut on di pudian ni namboru nami, dalan pangidoan nami ma i, ganjang ma umur, torop do pomparan tu angka ari na mangihut. Ulos na bidang, tu bidang nama angka dalan ni ngolu sipasahaton ni Debata di pudian ni namboru nami, di hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami tu joloan ni ari on. I ma tangiang dohot pangidoan nami tu Amanta Debata marhite ulaon di parsaurmatuaon ni namboru nami. Alani i, hombar di haroro nami marhite dos ni rohanta, di ari naung salpu dung matua namboru nami on. Ba, ise ma hasahatanna, hamu ma annon na mangaturhon i tu hamu angka hela dohot pahompu nami, termasuk ma tu hamu na sekeluarga na marsaripe hombar di ulaon paradaton. Songon i ma hata. Ala marmula do na uli, marmula na denggan. Marmula-mula ma jo hamu. Bodo hami memang ni. Sada, Pak. Ulos ma hami, ulos na hot. I ma marhitehon ala naung saur matua namboru nami on tu hela pahompu dohot di na martinodohon. Padang ma tangkas, gondang hasasahat. Sahat na lima i. Hela, hela, hela. hami hamu mangkorhon na uli, mangkorhon na denggan be raja nami. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, ndang sundat inna pulung so sangkop badia. Ndang sundat uhum pambahenan nami pe raja nami so sadia. Nang songon i ma di hamu amang parmusik nami. Naeng la ma hami laho maniuk-niuk hulahula nami. Baen damang ma na uli. Rohanami ma tingki on, di na ro hami pasahathon adat na gok marhite i ma di na saur matua namborunami on. Ro do hamu muse pasahathon adat na gok tu hami mardongan somba. Tanda ma hamu antong anak ni raja pahompu ni na mora, siboto adat do hamu, siboto roha jala siboto torsa. Amangboru, nga hujalo hami angka na uli na denggan di na ro hamu pasahathon las ni rohamuna mardongan juhut na gok dohot i ma aek sitiotio. Alani amangboru dohot ringgit sitio soara, sai anggiat ma amangboru maminta mamasu Amanta Debata di pudian ni namboru on, di naung tataruhon annon tu inganan parsatongkinan i. Asa jumpang songon hamu pandohan ni natuatua, asa binanga ni Sihombing ma tu bongka ni Tarabunga, asa tu sanggar ma amporik tu hasarna ma satua. Sinur ma di hamu pinahan, gabe ma na niula. Simbur magodang angka dakdanak, pengpeng saur matua ma angka na matua. Hipas-hipas ma hamu di pardalanan, molo mulak pe tu ingananmuna, jala horas-horas hamu na tinggal di huta. Pasu-pasuon ni Amanta Debata manghorasi angka sahala ni ompungmuna. Amangboru na burju dohot namboru, las rohanami. Nunga tung mansai mariaia tondinami alani tangiangnami na parpudi tu hamuna di pudian ni namboru on. Sai sada ma hamu tu dolok, sada tu toruan, laho mangeahi angka na uli na denggan, songon pandohan ni angka ompunta sijolojolo tubu nang songon i na pinangido ni Debata Mulajadi na bolon. Antong sahat ni solu ma sahat tu bontean, tataruhon ma dainang on, jala hot ma i dung marujung ulaon ni dainang on, hot ma hamu tu parhorasan, hot ma hamu tu panggabean. Songon i ma hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamu amangboru nami, sian hami hulahulamuna, hulahula ni anak siangkangan dohot si nomor dua, mardongan mauliate. Boha adong do tempat ma. Didok natuatua Siantar Matio pangasean pangandaran, baen ma amang di hami sitiotio, laos pasobu ma i tu hasahatan. Nah, nang dope, lihat tu masada nai. Boru nami, baco hatopan ni boru ni suhut. Hatopan ni boru ni hasuhuton. Atau jalo hamu jo, ndang diboto hamu, hamu boru ni suhut. Guru ni Otang. Guru ni Otang. Guru ni Otang. Lihat di jauh di siwan, di jauh di siwan. Boru nami guru ni Otang. Ataupun boru nami Ompu Gani. Boru nami Ompu Gani. Nah. Eh? Ada hari siapa? Ompu Girang. Joshua. Baca sarana jo pinggan panganan i. Hulahula nami tu Ompu Joshua. Ompu Joshua, alako. Sapagara. Asa tu dia nangkin. Hah? Nga ilako tu tulang nangkin. Ompu. Ro do borunta sian Purba Sinampat, ndang adong ate. Ada nang. Pariban. Oh, lihat jo, pasahat i. Pariban nami sian Sigalagala. Oh, Pak Martu. Oh. Ompu Gani nangkin nga sahat. Nunga. Boru nami sian Sibongis. Boru nami sian Sibongis. Lu parrak parjolo.